Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Kami ucapkan selamat datang kepada rombongan keluarga besar calon desa kita, yakni keluarga besar Bapak Ibnu Jandi S.Sos MM dan Ibu Neni Mulyawati. Galak amat. Lah, mungkin kan ini. Apa sewan ya? Apa sewan? Sewa sono. Sabang Siping. Ketemu bang dalam selampe. Siapa di samping? Nih, aye bersama rombongan Bapak Bupati, Bapak Zaki dan Sohibul Hajat datang kemari. Oh, Bapak. Iya. Selamat datang, Bapak. Iya. Bang, rumah Belanda. Rumah gedongan rumah Belanda. Angker kawat yang besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat di kampung kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung sini kudu permisi. Permisi, Bang. Waduh. Bang, orang tua ibarat keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayo datang dengan segala hormat, Bang, mohon diterima dengan senang hati. Main terima-terima aja. Terima kawan kawan. Barangan aja. Barangan aja. Kemari kan ada jagoan. Ada. Bang, jalan-jalan ke buana pulangnya beli lemari, ini rombongan dari mana mau kemana, ada maksud dan tujuan apa datang kemari? Waduh. Ini saya yang jelasin apa Pak Bupati enak yang jelasin? Hah? Ayo, lu punya bupati, gua punya. Ya siap. Jangan dijualan aja. Kita datang ke sini baik-baik. Nganterin perjaka kita yang paling ganteng. Namanya Mahdi, anaknya Bang Jandi. Mau ngelamar, abang punya perawan. Bang, apa dia? Kepiting mencapit kerang, kerang dicapit ke lubang batu. Pasang kuping yang terang, emang ayah dengar Bang Jandi mau mantu. Bang, ini maksudnya dipalangin api di kita. Mau ada palang pintunya di sebelah sono. Kita kagak usah khawatir. Di sini tukang dobraknya luar biasa. Oh, Malia. Hah? Yang satu Udin Gondrong, anak guenya almarhum Bapak Haji Madun, cucunya si Pitu. Bang Udin. Yang satu lagi nih, si Kalong. Hidupnya malam terus. Siang untuk kagak ngantuk. Jadi belum lagi yang ini. Nah, si Ayu dari Teluk Naga. Jagoan semua. Batu cincinnya batu combong, gelangnya gelang bahar, kalungnya petasan. Jadi rasanya gua bisa dobrak kalau ada palang pintu di sebelah sono. Kayak main lenong asli dia mah. Daun beluntas dan biji-bijian boleh dimasak bersama ketan. Engkau pantas dapat pujian karena sudah jadi wanita. Baik dia, baik. Ini gua kagak bisa pantun doang, kagak bisa pantun. Orang ngeteng. Pokoknya Kita terobos aja deh yang. Oke. Jadi Cuma kalau mau masuk sini Bang Jaki, mohon maaf bukannya apa-apa, lewatin dulu palang pintu aneh. Lewatin dulu. Ini bukan sembarang palang pintu, Bang, pintu rumah, pintu palang kereta, pintu apa baiklah, ada di dia semuanya. Ini cocok amat lagi warnanya kuning ya. Iya, bukan main. Pas ya. Kayak sayur gayung. Cakep dia mah. Kita buka dah. Buka, ayo. Ini dari belah sini siapa yang mau kedobrak duluan? Ayo. Iya, tenang. Ini Pak. Waduh. Jadi kalau mau masuk ada palang pintu dulu nih, Pak. Kudu begitu, Pak. Rupanya Bang Haji Binyamin wali kota Tangsel katanya ada palang pintu. Andai kata mau masuk harus mendobrak dulu. Nah, kita Waduh. bukan buat Bang Jaki ini bagaimana dobraknya kan? Dobrak. Dobrak. Waduh, tenang Bang Jaki. Ini mau urusan saya dobrak mendobrak. Wah. Nih, ya, maaf. Bang Jaki bukannya sombong. Hah? Ambil golok dari Cibatu 3 hari 3 malam dia puasain. Baru kata palang pintu, no dipolis kemarin palang kereta aja patah-patahin. Palang keretanya dari besi. Bukan. Dari kayu. Bukan. Habis. Ada bawang pisang. Lah, Bang Jaki mah jagoan di kabupaten. Lo kota. Begitu. Lah iya. Palang kereta lu mau patah-patahin. Tetap lu mau masuk. Lah iya. Ada perempuan yang ada di dalam. Lah iya. Tidak semudah itu kawan. Hah? Bang, kelapa puan kecebur di kolam kelapa tua banyak seratnya. Lah terus? Kalau lu mau perempuan yang ada di dalam, penuhi dulu syarat-syaratnya. Waduh. Syaratnya nggak gampang. Nih, saya aja dia minta syarat, penuhin jangan. Lah ngambil motor aja pakai syarat. Wow, kalau syaratnya masih sanggup, insya Allah dipenuhin. Borong, borong. Bang, ke pasar beli limau, jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang abang mau, tolong sebut apa persyaratan. Jadi lu penasaran? Lah iya. Gua tanya Pak Wali dulu. Kasih tahu sama Pak Wali. Kasih tahu, Pak. Oh, kasih tahu. Udah Bang, kita kagak usah lama-lama. Syaratnya lu pengen tahu? Iya. Syaratnya. Bang, udah lumping dari Tangerang kelipin mata cari menantu. Pasang kuping lu biar terang nih, lu hadapin gua punya palang pintu. Oh, jadi harus ngadepin bener-bener. Wah iya Bang. Waduh, ini hari gua dobrak. Hah? Tabrak udah. Jalan-jalan ke pasar Mampang beli lupa jangan berebut. Perkara ngerubun palang pintu perkara gampang. Pohon kelapa sanggup gua cabut. Oh, pohon kelapa yang tinggi? Bukan. Yang sedang? Bukan. Habis. Yang di samping sumur ya. Ya itu mah tunas. Main kabut-kabut aja Bang. Apa itu mah? Udah Bang, mundur ini hari gua langkah dari saya. Wah, sembarangan romanya. Hah? Ulur-ulur jalannya mundur. Ada belati di tengah sawah. Ini hari lebih baik saudara mundur daripada pulang tanpa nyawa. Waduh. Bagus. Bang, kalau saya mau mati gimana? BPJS belum bikin. Ini abang yang ngadepin apa saya? Bang. Burung kutilang dipun benar buah kesemak si buah kundur. Cakep. Gua pulang rasanya malu biar kata badan gua remak nggak bakalan gua mundur. Gua jadi lupa nggak mau mundur. Baru. Remak, remak begitu. Kagak mau mundur. Eh sobat, siapa lu punya nama? Gua mah trondeng asli dari benda. Mat Brandeng, lu kendali si Gundur anak cengkaleng. Kalau beli susu ke kaleng-kaleng. Ini hari lu depan bocah jepreng-jepreng, bacot gua tempeleng. Macem-macem dia. Ada tapi. Ada pin. Masih mampu nggak? Waduh. Gua dikatain tempeleng. Iya. Lawan. Nama lu siapa? Si Bundar. Si Bundar. Enggak dua, enggak tiga. Bang, jalan-jalan ke Pondok Gede. Ikan mujar gua pancingin. Biar kata badan lu gede, lubang hidung gua bakal kencingin. Kencingin. Lawan, lawan. Pengen dikencingin aja. Ayo. Hah? Mundur. Tetap gua bertahan, gua belain juragan, gua pengen masak. Masuk. Ayo, salam. Berapa dalam lautan Palembang? Hah? Berani gua lempar tali sama jalannya. Hah? Berapa banyak lu punya pekakas di pinggang berani bakal gua tukang. Woi, woi, bukan gua. Kesono. Iya. Musik. Musik. Ini siapa gua coba? Dalam tuh, ondel. Oh, lari kae, lari kae. Hah? Lari kae. Kenapa? Ini dari Lari kae. ini Hah? dari golongan gua. Iya, Bapak Jaki golongannya. Oh, Iya. Gua bilang ini. Bapak Wali Kota Tangsel belum? Belum. Bang Haji Benyamin. Tenang, dia lagi ngerokok tadi. Oh, ngerokok duit. Bukan garuk ke garuk. Woi, dengerin. Hah? Dengerin nih. Hah? Ini dari sono. Iya. Dia kagak peci, enggak pakai peci. Hah? Udah boroan, gua mah pakai. Hei, asli. Enggak pakai peci. Jangan malu-maluin. Dari golongan kita belum. Tenang. Bang, saya nggak nunggu kain. Hei, kelarin kain, ayo. Kain, kain. Kain, kain. Gua nggak nunggu Kain. Gelar kain. Iya, kain. Ya, ya, ya. Wei, wei. Ini pengen gelar kain. Ini gimana sih? Tolongin apa? Bajunya copot dulu. Pengen gelar kain. Bajunya copot dulu. Gua baju Biarin dia mati sana. Biarin dia mampus. nyangkut. Baju lu buka dulu. Gua baju. Buset. Pengen gelar kain gua. Kain nama, terus panjang begini. Aduh, salah orang lu tak. Lu bukannya dari ngomong. Tenang juragan gua mah orang kaya. Oh, orang kaya. Nah, kemarin kontrakan siapa yang punya? Oh, iya ya. Baru gua bilang kontrakan. Alhamdulillah kalau ada kasih lagi lah. Waduh. Bang, Ah. baju hitam celana hitam. Waduh. Wali kota langsung waduh merah lagi. Wow, Bang Jaki. Oh. Kata apa? Lagi sama mere-mere. Bang, Ada apa? Baju hitam, celana hitam, naruh kopi dalam teko. Kita diundang jauh-jauh, suruh berantem nyari saweran buat beli rokok. Cakep itu. Kalau ada kasihin dong. Udah tenang. Ayo, mundur. Ini hari mah bakal-bakal. Berantem berantem tangan lu jangan ngayap. Sempet-sempetnya dia. Hari ini mau gua berantem. Berantem. Tadi dari wali kota. Loh iya dari bupati. Perempuan siapa namanya? Hah? Ah, siapa ya lupa? Oh, no, Amel, Amel. Bu Amel. Amel. Iya. Kalau ada pengen inget kali. Ini saya tenang. Ayo, siap. Ayo, ayo. Ya, dia main apaan itu? Hah? Gelong. Kirain itu baju. Oh. Pak Wali sanggup nggak ngeliat darah? Wiking Kagak gua kata sama dia ngunjukin golok ngeliat darah sanggup kagak, gua kira ini sanggup resam. Ini hari tetap sampai di mana gua tetap pertahankan. Oh, lawan kan, lawan kan. Bukan begitu, DP udah dikantongin sama dia. Oh jadi juragan gua nggak boleh duduk di Pertamina. Pelaminan, pelaminan. Pengantin. Iya, pelaminan. Pertamina. Atau gua mau dibakar kali. Lu mah kayak orang film sih. Bayarannya beneran. Itu Sulawesi. Wah, Sulawesi. Sulawesi. Oh jadi beneran berantem jangan. Waduh. Hah, ah. Dia kuat. Penonton itu penonton. Pulang ke Bang Gajah itu. Kalau lu enak. Bang Gajah itu. Hebat lo gua akuin. Itu balik. Balik. Gua sebelah nih. Hebat-hebat aja. Lo temen gua. Ayo. Lu temen gua tak? Kirain gua gajah bisa lompat, gajah bisa lompat. Ini wani hiji-hiji sia. Mun wani hiji-hiji. Tenang. Iya. Seorang, seorang. Lawan Bang dia. Lah. Balik. Buset. Lu sini. Bang, bang, gua dapet korek. Ada korek, ada rokoknya nggak? Enggak ada. Ini korek. Weh, korek gua itu, weh. Emang sekarang mah jawar-jawar paling yang boleh. Gua ngeri gua tanin tuh. Terus. Ayo. Wah, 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 wah. Udah. Masih ada ansuran. Masih ada ansurannya masih banyak. Mundur, mundur, mundur. Ansurannya masih banyak. Oh, Bang. Jago gua. Malah Bang nggak jadi ini mah kawin. 1-0. Gila kan Bang Jaki kita pulang lagi. Udah pulang. Maju terus. Maju terus. Oh, ada pinwar, ada pinwar. Hah? Hah? Oh, udah ngap. Sangok, jago. Ayo. Aduh. Busrek. Lawan, Mor, jangan kalah, Mor. Go bang. Buat. Buat, buat, buat. Buat, buat, buat. Ajar, Mor. Tenang aja lu mah. Kaki lu. Nyelip, nyelip. Kaki gua mah. Iya, gua tangannya main kaki mah. Waduh. Dah, dah. 2-0. Tenang. Lah, Bang, weh, saya dibayar beneran. gimana? Berantemnya beneran. Batal kawin ini. Batal. Ini Bang Jaki bagaimana? Hah? Oh. Nih terakhir nih. Terakhir yang ini. Udah, Gua kasih tenaga dalam. tenang. Nih, nih, gua hadapin nih lawan gua yang terakhir nih. Dengerin dulu gua sampai kalah. Kalau lu sampai kalah, ya balik ke sini gua sunat tiga kali. Cekrik, cekrik, cekrik. Weh, sampai kalah lu. Ya. Habis makan sate ya. Bang, nih, Bang, lu lihat tuh goloknya. Di TV, ada berapa tuh golok? Berapa? Ah, lu, yang tadi main gitar sini. Gua bukannya takut sama lu, gua jijik. Bang, ini hari tentang abang duduk manis tadi, abang udah. Iya, udah abang tadi habis main petasan. Yang begini biar saya ngadepin. Ini hari malu sama juragan andai saya. Oh iya, Iya. kita kita kudu masuk. Ya tenang, udah sabar. Jangan dipisahin. Coba lu ngapain? Wah, ini urusan rumah tangga gue ini mah. Basis lu sono. Apaan lu gue berunding dulu. Ya, Mas Yaki. Ini saya terpaksa turun ini. Iya, udah. Nah, Pak, gimana? Aduh. Iya. Ente udah. Dobrak nih. Bang, kita mah barisan kuning, Bang. Hadepin, Bang. Barisan kuning, Bang. Kita mah, Bang. Ayo, Bang. Kalau belum 2 juta jangan berhenti. Heh, jangan kenceng-kenceng. Emang apa? Kalau ada bener. Di sini tunjukin kemaluan lu. Eh, jangan. Ini pukul. Dikejar-kejar bocah. Eh saudara, gua katakan lebih baik lu mundur. Lu pulang, rombongan lu bawa pulang tetaruhan seseran lu bawa kemari jam 12 lu balik lagi kemari. Oh, habis johor. Bagus itu, Bang. Sembarangan lu. Bacot. Bangus, bangus, bangus. Bang nih kalau gua asli Cisuat. Gua taruh di peti diikat kawat. Ini hari Bang Jaki dan rombongan kalau lu enggak kasih liwat, gua bacok mati di mari besok pagi nggak ada yang ngelawat. Alhamdulillah. Cakep. Biarin aja dia yang mati. Bener, nggak ada yang nyelawat orang sini nggak ada yang kenal lu. Udah bang begini aja. Kembali. Begini aja bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ini hari jangan banyak kita lu terbukti lu apa boleh mati. Ayo. Pertahankan maju-maju. Salah, salah. Tempat lu di sono. Gua salah nendang. Iya, mata gua udah gelap. Lapar nih anak. Bang, begini aja. Lu kanan, gua kiri, gua duduk. Loh, lu di belakang. Oh, gua di belakang. Iya. Gua kirain gua duduk. Ayo. Maaf Bang, sengaja. Ayo. Geng. Gelap-gelap dah lu. Buset, berantem lu. Buat, buat. Weh, tar dulu. Gua mau habis, geng. Tolong lu kemana, geng? Nah, Minum, minum, minum. baraan itu. Iya, tuh, rumahnya takut banget tuh. Enggak, kasihan. Ayo, Capek dia ngap. Kapan lagi nyeksa pimpinan? Iya. Buset. Biar jago, biar jago. Lancar dulu, kalau sembur dia. Dia lebih tua, gua pasrah. Lu kalau main nyembur-nyembur mukanya jangan mulutnya lagi malu lu sembur. Atau masuk ke mulutnya. Mana dia habis makan ayam? Mending bangke itu. Masih ayamnya harus makan bangke. Ayo. Ini lu minggir lah. Hah? Oh, saya suruh minggir. Minggir. Enggak bakal minggir, Bang. Oh, lu berkeras nggak mau. Berkeras, Bang. Hah? Hah? Nih. Kuat! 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 Hah? Kuat! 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 Waduh. Kuat! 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 Tolak ya. Berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hah? Kuat! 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 Golok. Atut dah. Ayo. BPJS gua belum diperpanjang masalahnya. Kuat! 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 Kalah. Cabut. Puterin. Ayo puterin. Ada pesan-pesan terakhir nggak lo? Salah muter. Ada pesan-pesan terakhir. Ada Bang. Tolong lu bilangin sama bini gua. Ya. Tanah yang samping rumah jangan dijual. Oh, Tanah orang. Hah? Tanah iya, tanah orang soalnya. Tangga gua eh. Bang Debi. Ayo. Sini, gua kasih tenaga dalam lagi lo. Ayo. Nah, berangkat. Kuat! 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 Oh, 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 oh. Mundur, ada mundur, mundur. Waduh. Tuh. Kuat! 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 Iya. Halal. Orangnya apa? Lah lu nggak nanya sama gua. Curang dia. Kenapa emang? Aja temen gua bantuin gua mau aja. Lah gua pengen bacok disengkat. Bagus. Bagus, Lu bagus. nanya aku ngeribet pakai nyalain gua. Bagus. Hah? Nyolotin namanya. Dan Gua tahu itu temen lu. Ayo, suruh gimana? Lah masih ada belang. Oh, Gua udah kami semua. Ya. Woi, no juragan dia pakai baju Batak. Batik. Batik. Iya, iya salah mulu gua ngomong. Oh, terakhir gua nih. Ayo. Ayo udah. Lu ngasuh dulu. Nih. Tuh. Ah, babarin lagi. Babarin dah. Kalau begini mau gua semangat. Babarin lagi dah. Kapan lagi? Ya doang. Saya doang. Buat, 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 buat. Kocok pun. Cakep emang. Gua bukannya kalah sama lu. Habis. Ya kalau gua menang kagak ada yang masuk. Nggak ada yang masuk. Ayo, Bang lanjut. Ntar lu gua ada pantun. Oh iya. Gua ada pantun. Boleh. Abis hari Senin, terus hari Selasa. Cakep. Nih sekarang hari pengantin, ntar malam baru berasa. Nih dia begini. Jadi bagaimana? Ah. Bang, bagaimana? Lu udah menang? Udah menang. Bang, Bang bukan sembarang bang. Mangga satu tolong pentingin. Hah? Oh iya, kebalik bang. Bang, lu tahu orang mati? Orang mati pasti yakin dan lupa dikirimin doa. Terus? Bang, di dalam seni budaya Betawi syarat pertama lu udah lewatin, masih ada syarat kedua. Apa itu? Bang, sini. Siapa? Siapa? Si Nabi pakai baju hitam, belinya di pasar Kelangi. Ya, terus? Juragan ayah pengen punya mantu bukan hanya jago berantem tapi jago bisa ngaji. Oh, gitu. Iya, Bang. Waduh, kalau ngaji mah urusan juragan saya, kalau berantem urusan saya. Nah, biar bagaimana sebab ya awak juragan saya bakal jadi imam dalam rumah tangga nantinya. Masa iya dia nggak bisa Al-Fatihah? Iya, kalau ngaji mah kudu, Bang. Ya, sebab jadi imam nantinya. Nih, Katanya cukup. nih kemarin mertua lo. Apa kek? Mertua lo 3 hari 3 malam di musola. Oh, ngaji. Terkunci. Bang Yasin 3 kali balik. Eh, kelamaan. Oh kelamaan. Kapan balik juragan? Oh iya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eh ngapa? Apa itu dia? Merdu. Suaranya. Mantep emang dia mah ya. Lo ganteng, lu lihat tamanan juragan gua. Kaki gue diinjek. Kata gua terharu, Ken. Bang sebelum lu masuk, gua punya pantun buat juragan lu. Oh, ada pantun. Ini hari juragan lu kalau gua pantunin dia kagak dengerin, nyesel seumur hidup. Abang apa namanya? Bang Mahir. 1 tambah 1 sama dengan 2. Kalau udah ditambah jangan diambil. Kalau jadi mantu kudu sayang mertua. Kali aja dibeli mobil. Amin. Jadi gimana bang? Lu kan masuk? Bang jalan-jalan ke Bekasi beli sate 7 tusuk. Ayo ucapin banyak-banyak terima kasih abang bersama rombongan saya persilakan masuk. Oh gitu, kalau begitu kita ayo ucapin wassalam, ayo ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.